ВаллахӀи, цу хьокъехь уггар гӀолехь долу жоп суна хеташ дерг хӀун ду? Иза Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас, радияллаху Ӏанху, аьлларг ду-кх иза. Оцу тӀулгана ша бат йоккхучу хенахь, валлахӀи, суна хьо тӀулг буй хаьа аьлла-кх цо, хьо тӀулг бен кхин хӀумма доций хаьа шена. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе бат йоккхуш ца гинехьара, ас хьуна бат йоккхур яцара аьлла. ТӀаккха и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаваф дечу хенахь оцу Ӏаьржа тӀулгана бат яккхар, цунна тӀаьхьадазарна, цунна тӀаьхьадезачу хенахь вай деш дерг Ӏибадат хуьлу. ХӀокху меттехь вайн кхачаме хила дезаш ду, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадезаш вай цунна бат яккхар, иза хьуна Ӏибадат дуй хьуна хаар а. Иза суннат ду-кх иза, суннат ду иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдан лаьара суна къаьсттина, масалана, Ӏумрате я хьаьж дан бахана хилла болу нах а, къаьсттина зударий хуьлу гуттар а чӀогӀа къийса луш, лета леташ, суна схьахетарехь, оцу тӀехула къийса луш цхьаьна оцу Ӏаьржа тӀулгана бат яккха хьовсуш. Иза мегар долу хӀуманаш дац уьш. Уьш мегаш хӀуманаш дац. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарига цхьаьна аьлла-кх, я Ӏумар, аьлла-кх цо, хьо оцу нахана юккъехь онда стаг ву хьо. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, онда стаг хилла иза. Оцу нахана гӀийла ма елахь оцу юккъехула, оцу хьо оцу Ӏаьржа тӀулгана тӀе воьду бохуша, нахана гӀийла ма елахь аьлла цо, уьш дӀасадоьттуш, уьш хьоьжуш. ТӀаккха цундела къаьсттина зударшна, цара нагахь санна оцу стегаршна юкъахь оццул чӀогӀа дуьйхьна юкъа а Ӏуьйцуш, уьш тӀекхача безаш хьал хилахь, мегар дац царна, тӀегӀерта мегар дац. Стегаршна мегар дац, муххале а стегаршна мегар дац, хийлаза гина-кх вайна цхьаболу нах, иза жахӀлал ю иза цхьа шеко йоцуша, оцу тӀехула кхиссалуша, шайна тӀехь йолчу ихьрам цхьаьна вахьа доккхуша, оцу кепара оцу тӀулгана тӀекхача гӀерташ. Иза нийса дац, иза суннатана дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Бехк ма биллинехь, шайх, кхин цхьа, и къилба бахор хилар бахьана хӀун ду иза, къилба йоличахь? КаӀбай, я и тӀулг? И тӀулг бай, и къилба йоличахь. ТӀулг бац къилба, и ша йолу КаӀба ю-кх къилба. Ша йолу КаӀба ма ю къилба. ТӀулган Ӏибадат деш дац шу бохуш, цхьацца къовсам хуьлу кхузахь, аша кура тухучу агӀорахь, тӀулг ма бан бохуш. Цуьнга хӀун жоп дала деза? Цунна жоп хӀун ду хаьий, царна-м ахьа, оцу кепара къамел деш болчу нахаца уггар хьалха хӀун хаа деза, ваша цаьрца къийсавала ца везий. ХӀунда аьлча цӀа далахьа, хьо цаьрца къийсалучу хенахьа, уьш нийсо езаш хьоьца къийсалуш хуьлуш бац. Цундела вай Ӏеламчу наха, ахьлу сунна вал джамаӀа, имам Ахьмад, иштта кхиболу имам аль-Барбахари, вай салафаша хилла болу Ӏеламчу наха, цара шайн Ӏакъидат жайна яздочу хенахь, сунна жайна яздочу хенахьа, гуттар хьалха цара яздош дерг хӀун дара? Иза имаму Сабунис шайн Ӏакъидат салаф асхьабил хьадис чохь. Иза вай Ӏакъидат ю, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидата, бидӀат охӀланца а цхьаьна вай къийса ца далар, вай цаьрца вахьа ца хьийжар, оцу кепара вай кхетам муха хила безаш бу дуьйцу цара. Иза хӀунда ду хьуна аьлча, и къаьсттина Ӏилмангахь чӀагӀвелла воцучун ду иза уггар хьалха. ШолгӀа Ӏилма долуш волу стага а цхьаьна, Ӏелам стагана гуш хуьлу, оцу стаге царний цо и къовсар, и хаттар, муьлхха къовсар, хаттар къовсар, цуьнгахь пайда бу я бац аьлла. Нагахь санна Ӏилма доцуш волу стага, цунна цхьанний агӀор мегар дац оцу нахаца къийса, хӀунда аьлча хила мега, хьо цаьрца къийса волавелча, цара хьуна дуьйцуш дерг хазох долуш, цара хьуна дуьйцуш дерг арахула нахана хьагуш долу хьолехь дикох гуша, тӀаккха цунах нахана питана хир долуш, уггар хьалха хьуна хьайна а цхьаьна питана хир долуш. Амма Ӏеламчу нах, цхьана Ӏеламчу наха и дискуссия ду-кх вай, и къовсабалар, масалан, муьлххачу хаттаргахьа, ислам динехь долуш долу, уьш маца къовсалуш бу? Цунах пайда шайна гуш болчу хенахь, гонахьа болчу нахана къаьстина, иштта хьоьца и къовсавала вахьена волу стагийца. Тахана вай заман чохьа, валлаху аӀлам, дукха хьолехь гуш дерг ву хуьлу, къаьстина цӀахь буьйцуш болу нах хьаэцча, уьш нийсонна тӀе бахка лаьаш нах бац уьш. Уьш муххале а бусулба дин вахьа таӀо гӀертача, харцо юьйцуш болу нах бу. Цундела и нах, уьш цаьрца къийсавала мегар дац бусулба стаге, цаьрга ладогӀа а мегар дац. Хийлаза вежарий хуьлий хаьа суна, церан каналаш чу буьйлуша, цаьрга ладугӀуш Ӏаша, и бахьана долуша дуккха галбевлла нах бу шуна, валлахӀи. Цаьрга просто ладогӀар бахьана долуш дуй, цара дуьйцуш долу къамелаха, цара хьуна, цара юьйцуш йолу и шеконаш юй, оцу шеконашха галбевлла нах бу, къаьстина Европехьа, хийлаза хаабелла уьш. И хӀора хӀума, масалан, цигахьа хьашто ялахьара, я хьоьца, масалан, я цхьана бусулба вашица цо и кхоьллина йолу хьуна, хьуна цо и чутесна йолу и шеко, ахьа хууш волчун царна иза йийцча, цо хьуна и билгал йийр ю, и цаьрга цара кхуллуш йолу шеконаш. Амма нахана юкъахь, масалан, оцу наха царна къийсавалар тахана уггар хьалха и тен хьашто яц бусулба стагана. Уьш а къаьстина вай къоман юкъахь кхин баш гӀарабевлла бац. Хьо а уьш бийца волавелча, ас хӀокхарш вахь таӀур бу, ас хӀокхара дуьйцург харц дерг ду аьлла билгалдийр ду аьлла вахь хиъча, цӀа далахь хьоьгара нийсо хьаэца гӀерташ вац и стаг, шолгӀа далахь а уьш гӀарабахар бен кхин хӀума а ца хуьлу. Бусулба стагана хаа дезаш дерг хӀун ду, цунна шен дин довза деза. Хьуна хьайн дин девзачхьана кхачаме ду, хьуна ду кхечу нахаца царна къийсавала хьан гӀуллакх дац. Амма вай КаӀбан агӀор дӀа а дирзина Ӏибадат дар иза хӀун ду хьуна аьлча, иза вай Ӏибадат ду-кх иза. Дала Къуръан чохь вайна дина омра ду-кх иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ИбрахӀимига, Ӏалайхиссалам, ахь нахе кхайкхам бе, я ИбрахӀим, аьлла, хӀокху метта КаӀбан гонахьа Ӏибадат дан хьагулло аьлла. Уьш хьабогӀур бу хьуна, يأتوك من كل فج عميق, массо а дуьхьал генара меттара хьабогӀур бу хьуна уьш, гӀаш вогӀуш верг хир ву хьуна, говран тӀе хиъна вогӀуш верг хир ву хьуна. Массо а агӀора, ницкъ верг, боцург, гӀийла верг, воцург, ша мел верг хьагуллур ву хьуна бах Дала. ИбрахӀимига, Ӏалайхиссалам, Дала дина долу омра ду иза. Хьакхайкха и нах, хӀокху КаӀбан гонахьа хьакхайкха Ӏибадат дан аьлла. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхоьллинчхьана дуьйна ала мегар долуша, адам а хӀокху дуьнен тӀехь массо а маьӀӀегара оцу КаӀбан тӀегӀерташ хилла ду даимана АллахӀана герга боьдуш. Иза АллахӀан цӀа лоруш ду иза. Дала Къуръан чохь шен цӀа ду аьлла хьахийна ду иза. Цундела бусулба стагана хаа деза, хьо Ӏибадат, ахь деш долу Ӏибадат ду иза, хьо оцу КаӀбан тӀеверзар уггар хьалха и таӀаббудан ахь деш хӀума ду-кх иза. Ай Дала хьуна и дина омра ду иза, Дала хьайна дина долу омра тӀехь чекхволуш ву-кх хьо. Оцунах хьоьга оцу кепара цхьаъ хеттар деш стаг хилахь, хьайн гӀуллакх доцург дӀавалахь аьлла, цунна ладогӀа мегар дац, валлаху аӀлам.